agaknyo. Pitih nyo lai lah sambung, lai lah. Eh, apo caro, apo kanasi lah ke? Oh, ditak so. Ha, lai so bawa apo so den pitih so ah. Lai lah kam gak mibu. So lah gopek molin lah. Pe den lo. Ha, tu gopek ah. Pek. Pek. Nak. Bali amak tolong gak kilo tu lah. Tu makan ang. Alun makan jak pagi lah. Jan main game lah. Bali lah amak tolong dulu, nak. Pek. Ndeh, ondeh ya. Pagi lu main game ang, den sayo ang pai ka kodai mali tolong nang amu tu sopak dawang ini. Nang amu dah. Pai bali kalua. Deh. Ah, puja mak pagi bunyi lah bongi-bongi ko jo mak. Ha. Anti main game den mantau lu ah. Alah tinyi. Ha. Ngok lem gigi lem gosok lah. Lah main game ko jo ang. Kueh pagi baunyi. Tolonglah mak ko tek ah. Eh. Deh, iyo mak. Mau pagi bu lah bongi ko jo mak. Ha. Lah ado molin lah tolu bongi wak nak masak asi main game mah. Iyo mirip tu nak. Rajin tek, jan pulo suwi kojo ang. Dumah main game nyo, gigi ang no tagosok dek ang ra. Tu kuniang gigi ang lah no tagosok dek ang ra. Pai lalu bali amak tolu untuak sopa darah ang inyi. Ha, ten ambiak pitih kek lah kasu. 5.000 pitih ra di kasu. Ha, jan ang bali-balian kek okok ah, ang nampak mokok ang tang ra. Ha, 3.000 tolu ra. Sampai ka umah tigo nah. Awas nah, beko eh, kok ndak sampai ah. Ko apo ko ka? Ko. Lopi ko aman ang long ah. Ayo liang ra. Pai lah capek lah. Mandi gosok gigi ra. Ndeh. Apo nyo pitih 5.000 lo nyo. Den nak okok den so ah. Apo caro an? Nah, pitih 5.000 nyo. Nyaman 3.000 nyo. Lai so pitih 1.000 sok kan. Ha, iyo. Ota lah mak den. Kecek an 2.000. Ha, dapek nokok tigo ko kan. Ha, mantap. Otak bapikir sai. Mana bos Campa, Bang? Sia namo? Cuin, Bang. Oh, Cuin. Bilang cari target tu lah. Jadi, Bang. Oh, urang kadai. Makan bali apak ni. Cu. Apo? Mangang ka makak yo ko. Sado urang panggi siko. Wak ka bali talua, Bang. Bara ang bali talua? Duo lah, Bang, duo. Duo? Biaso amak ang tigo bali talua tu. Ah, ndak baa deh, Bang. Sakali tigo. Terserah kami lah, baa Abang nan sewot. Nah. Ambiaklah talua duo. Talua. Tunggu, tunggu, deh, tunggu, deh. Deh, deh. Bara, Bang? 3.000. 3.000? Iyo. Pas piti 5.000. Bali 2.000 kan? Tunggu, deh. Nah, makasih, Bang. Oke. Deh. Comel jatuah talua amak deh lah. Deh. Alhamdulillah. Oh, berang lo amak-amak tu beko. Deh, tagak marokok deh nah. Samo. Iyo deh. Itu kopek ah. Nah. Eh, lah mintak rokok lagi lah. Jadi. Pek. Ah. Mintak rokok ang. Rokok? Yo. Zaman kini mintak ang? Iyolah. Leh, ang tagak ang rokok? Iyo. Eh. Ang gagok ang. Gagok kawan ang? Eh, ang buek kawan main, eh, nak ado. Iyo, sabananyo ado rokok. Tapi, lai nak baa, den kicuah amak den, Bang. Aduh, sudah. Eh, ni sabananyo aku kan 3.000 kan. Wak ambiak ajo pitihnyo, tigo. Ha, dapek wak rokok tigo. Wak buek kicuah amak, duo 5.000. Ha, tu nak kuat duo rokok ah. Lai nak baa, nak lai nak dapek sial lah tu. Ndak, tu lah. Di mana? Bona. Ha, deh. Di ma rokok sampai biaso di ma? Wah. Di ma rokok? Wah. Oh, payah ngecek jangan gagok mah. Lah, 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 lah. Woi, kopek. Balantang, Mang. Main HP jang jalan, balantang kan? Eh, comel dah mati lah, Mang. Sasangok kali. Ko sia namo ko? Udin. Eh, Udin namo? Yo. Gagok. Yo, gagok yo. Deh, nah, marokok lah. Cuma mati lah, dapek sial duo kali baru ah. Bilang tu lah mati ah. Eh, kalian minta duit, gua mau merokok nih. Ndak ado pitih doh, Bang. Dia ndak pandai bahaso Minang tu. Aku nggak ada pitih, aku nggak ada uang-uang, Bang. Gimana lagi, Bang? Bongak paja tu. Eh. Oh, wak karajoan ajo nyo. Baa? Karajoan ajo nyo. Eh. Gue nggak bisa bahasa Minang, tapi gue ngerti bahasa Minang. Eh, kami ado rokoknyo, Bang. Rokok kami ado. Batang surang. Baa? Iyo, Bang. Ah, nggak apa-apa. Sini. Sini. Makasih, Bang. Eh, oi, ini sia lah jualnyo. Rokok ilang lo. Itulah waang. Malawan lah ka amak ang. Eh, dek gara-gara itu ka amak ang. Iyo tu. Nah, tu ado dompet dah. Nah, Pak, ah, awak ambiak. Pak. Caliak tu nak. Yo, caliak tu. Lah. Eh, onde. Bocah tu lu, wah, ya. Ni. Amun jan dapek sial tu, ni. Ma dapek sial ajo taruih. Ni. Ni, baa ko, woi. Dapek sial ajo taruih, ya. Caliak lah, basah awak lah. Tulang. Kudu tulang ka amak ang. Ni, dek gara-gara itu ka, ah. Iyo tu. Baa, minta maaf ajo ka amak lah. Alah. Deh, talua pacah baa lah. Mak, kami minta maaf, Mak. Sabana talua ko 3.000. Tu kami kecekan ka Mak duo 5.000. Ha, maaf yo, Mak. Ha, kami dapek sial, Mak, ha. Onde-onde, Nak. Tu ti, Nak, eh. Jan baduto juo ka amak. Amak ang ko ga duroko ang deh, ha. Tu ti dapek azab ang, ang. Ha, yo ca lah. No ngapo dah. Makasih yo, Mak.